Momoli atu le faafetai tele i le Susuga i le Toeaina ma le Tina o le Galuega o le Matagaluega Pulega, Susuga i Faafeagaiga, le Susuga i le Failautusi ia Ailao Tofaeono ma le Faletua ia Doris, lau Susuga i le Teutupe o le tatou Pulega, Susuga i le Feagaiga Pearl Marino ma le Faletua ia Patricia, lau Susuga i le Feagaiga i le Fomai, Faletua Tiauau ma le Faletua ia Doreen. Ia faapea si o matou tama le Susuga i le Feagaiga ia Samuel Utialavea ma le Faletua ia Falepoipoga. Faafetai ona o lo outou amanaia tupulaga talavou o le Pulega. Faafetai lo outou le tofa mamao ma le faautautaga loloto. Na fefulisai ai le tofa ma le faautautaga, lea ua mafua ai lenei afiafi ma lenei aso. Pei ona talanoa atu i se taimi ua fano, ua le manatu i le aso faatulaga a le tatou Ekalesia Aoao i lana kalena, ia a ua outou manatu i tupulaga talavou o le Pulega, ia lea ua mafua ai le tatou faigamea i lenei aso, ia ma mafuta ai tupulaga talavou. Faamalo faafetai ia te outou o o matou matua faaleagaga i totonu o Ekalesia ma mafutaga. Momoli lau faafetai i le toeaina lea o i nei le laulaufono a le tatou Pulega o lo o feagai ma gaoioiga. Ia ae faafetai ona o le fuafuaina o le polokalame. Faafetai i le nofo a too o autalavou, mai lava i Taitai, Susuga i Peresetene, Sui Peresetene, Failautusi ma Teutupe. Faafetai lo outou lagolagoina o le galuega i le aufaigaluega. E le faigofie, atonu e faigofie tau o tupulaga o autalavou, a o ona tiute faatino ma lona faatinoina o totonu o fuafuaga, ia, e le faigofie. Faafetai atu. Faafetai ia te outou ua i ai ia taleni ma meaalofa eseese, le taina o laau, le aoina o taga eseese pei o lenei afiafi. Ia, ia faatele e le Atua, faatele e le Atua le taleni, ma ia mumu pea le agaga o le fiafia e faaaoga mo le Atua ma Lana galuega ma Lona finagalo. Ia, a o lau faafetai mulimuli, ia, e fai ai au ma sui o le toeaina ma le tatou pulega. Faafetai atu i le Afioga i le Taitaifono nei Ekalesia ia USC, le United Samoan Church, ua le tasi, ua le lua. A ua tele fuafuaga tupulaga o le Pulega o solivale ai ou fanua. Talitonu lava lou tagata, e le gata o lo outou silasila i lo outou tama faaleagaga, ia ae tou te silasila ma outou manatu i ou alo ia ma au fanau. O le upu moni, ia, e leai se manuia e le tulai atu fai ma taitai o tupulaga. E leai se manuia i fanau ia, aemaise le sua atu o matou matua ia. Ae ou te talitonu le faamoemoe, o lo o tui le molipaga i le tama ma le tina o le pulega. O lo o tatalo le aufaigaluega i le susu atu o faafeagaiga taulagi ma o latou faletua. O lo o tatalo mafutaga a tupulaga talavou. United Samoa Church, faamanuia le Atua i ou laufanua. Faamanuia le Atua i ou lotoa i lo matou faaaogaina ma lo matou solivaleina. Afai e i ai se matou taga, se aga ua matou faatino e le tau i lau silasila ma lau faafofoga, ia o le matou tatalo, le upu a le atunuu, tafe laia i nuu le aina, ae fotu manu mo oe United Samoa Church mai le tapaau i le lagi. Sa matou faalatalata atu lea. E i ai le faasilasilaga mulimuli mo le silafia o Texas ma Las Vegas. I le Aso Tofi na tea atu nei, sa fai ai le suega a siampini a le tatou Matagaluega i le liki o le volleyball. Sa fai le liki a le Pulega, Manumalo ai USC i le A a tama, manumalo South LA i le A a teine, manumalo Fountain Valley i le B a tama, manumalo USC i le B a teine, ia ae sa tapuai lava Kanana Fou, Susuga i le Toeaina. Ia ona oo mai lea i le suega siampini a le Pule a le Matagaluega, sa auai le Matagaluega atoa i le aufaigaluega. O i latou la nei ua manumalo i siampini o le tatou volleyball 2013 agai i le 2014, afai e mafai ona totogi pasese i le fonotele o le tausaga lea, ia o latou e fai ma sui i Samoa le Matagaluega. Ua manumalo ai le A a Tama, le Pulega a Alei Saute, sui e United Samoan Church. O le A a Teine, ia, sa finau le taaloga, ma e o le matu. Ae oo ai le iuga, ua manumalo foi le A a Alei Saute i Teine, o lo o fai ai le autalavou a South LA, ia ma sui o le tatou Pulega. Finau, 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 finau le pia tama. A, finau lava le vaega. A ua toe faavaivai lava ona o Tuua ma le faifeau lea o Fouina. O laua ia na palaai ai le au. Ia, ua faiaina ai le tatou pi mai Fountain Valley, ia a ua malo ai a le matu i le pi o le itupa o Taulelea. O le mea lea o latou o le a fai ma sui. A o le pia teine, Ia, e le i i ai la se finau. Le tala foi lele a le vaega masani foi lele, matou atu lava kopekope a uma matou toe omai. O atu ai USC kope a le matu kope San Diego Moses ai, ia uma le afiafi. Ia o lea ua manumalo ai foi le pulega a le Saute, ia a o le pia tamaitai mai le Ekalesia USC. Ia, o tulaga na mea o lo o tupu, Ia ma mea foi sa tutupu i le tatou pulega, faamalulu atu Texas ma Las Vegas, afai e i ai ni mafutaga a ua le mafai ona logo atu, ia, o le tou taitai, e matua le iloa se mea tau computer. Ae afai au tusi ae lafo atu, ou te le iloa pe maua e Ailao ma Menise po o le mea a avatu o tusi a le faatonu ona tiai lea. A, ae E i ai mafutaga e mafai ona logo atu outou, e i ai foi mafutaga, ia, e manatu le tama o le Pulega ma le aufaigaluega, ia aua ia le logo atua e fai si mamao, ua lava lava le toafa lea i lalo i inei, ia, e komumu lava le toatolu lea i le toeaina ae fai lava, a, ae ua lava matou i lalo i inei. A o lenei afiafi, faafetai tele. Talitonu ua matua faamalieina e le gata i le silasila a tatou matua i le galuega ma le tatou pulega, a ua faamalieina le silasila ma le maimoa silasila i le toatele o tama ma tina. Leai ma se isi e mafai ona tuumuli, a ua latou onosai ia ma faamolimauina le faamoemoe o le pulega i lenei afiafi. O le folafolaga mulimuli, afai e maea, E le o se taumafataga mamafa. O le māmā ia o le meaai o le taumafataga la e fai e le autalavou. Ia, ou te masalo e lava ai na o Texas ma Las Vegas. A o le toafa lea i lalo i inei, ia, sue mea o lai ni Inia. Atua. Leai, a uma, ia tatou tuumuli atu i o, le a se taumafataga foi po o se tio i le afiafi o maua e le fanau, ia, e tatou fiafia ai, Ia ma faaiu ai ma tatou lululima ai. Faamanuia le Atua Texas pe a toe taliu le faigamalaga. Fea se aso, ia tautai le Atua i le faigamalaga. Ia faapea Las Vegas, auala o le auia i le fogaeleele po o nei afiafi po o a taeao. Faalaula ai le Atua tulaga uma, muaau muliau le Atua. Ia, a o le a tuu atu i le aufaigaluega, ia ma le tatou tama le pulega ma faaiu ai le tatou afiafi. Faafetai. Faapea Presbyterian mo Fatonu, o tapuaiga i tatou mafutaga. A maea le faaaliga lea, ia ona tuu atu lea i lo tatou tama e agatonu ai le mafutaga ma le faamoemoe. Ia e manatu le aufaigaluega e faailo le mafutaga i lenei faleaso. O lenei lava aso, o le aso a tatou taulaga i le Atua. Ua tatou foai tupe, ua tatou foai pese, ua tatou foai taleni. A o le tasi a tatou foai i lenei aso, e le aufaigaluega le agaga fiafia ona o se tatou taulaga soifua faapulega. Ua faamanuiaina le Susuga ia Timoteo Young ma le faletua ia Stella mo si o fale fou i lenei tausaga faalaau ua lumanai. Tim, Stella se tulai mai. Ia mai se patipati tele ma le susuga ia Ao Faauloli ma faletua, manuia le alo atu mo le tautinoga ma le faamoemoe. O le faa-falefa le a le Susuga ia Leona Thompson, le Susuga ia Gafoa Pulu, le Susuga ia Ailaoto Faeono ma le USC ua fuafuaina e faataunuuina ia Iulai le aso 15, faa-falefa e pei ona atofaina. Ia lea la logo atu outou tama i galuega i le lofa mafutaga. Ia o le faamoemoe lea. A maea le saunoaga a le tatou toeaina, ia, tupulaga, e faaiu lava le tatou mafutaga i le Alii o le alofa. Ia, le. Oh, ia. Sa fai mai le susuga ia Bert i le toeaina, e i ai i USC le paparazzi ea po o le paparazzi po o le a lava. Ha, ia lea la ua talosagaina. A uma le tatou mafutaga, tuumuli atu o tatou tama ma tina i le fale o mafutaga, e talitali ai le tatou vai malu, a o nai minute a se lua e pue ai le tatou ata atoa a lau talavou o le pulega. Lau talavou o le pulega, e pue le tatou ata. O nisi i i, o nisi luga, o nisi tautala mai tulou, ia, po fea lava le vai manoa le fale, maua ai loa avanoa mo le tatou ata pei ona talosagaina mai le susuga i le puleata, le faaaliga ma le faavalo, ala saunoa atu le tatou tama, ia, ona faaiu lea o tatou i le lio a le alofa faatupulaga talavou. Faatoa ou tepa atu lava lea i tua. Malo matua o le tatou pulega, ia aemaise foi nisi ua e le i ai lenei pulega, e talitonu ua outou molimauina le faamoemoe o le fanau lenei aso. A o le mea lau susuga i le Faatonu, se ua tamusu foi la ua valaau solo palaai mai lana fou. Ae sa asa ona mai ua uma le liki pa ola ae la ko faamanatu. Ia, Las Vegas ma Texas. Ia lea la ua outou vaai i le pulega a LA Saute. Toiloa Fountain Valley, Doreen ma Fatuati. Ua outou silafia Saufeale, ma Bert ma, ma Patricia. Ua outou silafia USC, ia mo USC ia ua lauiloa i le lalolagi. Lea i ai Samuelu, ia ma le tina ia Poipoipoga. E le se ekalesia lea. Ia ma Las Vegas. Ia Doris Mailau. Ia ma maua. Ia o ekalesia na faafetai le Atua. Na valaau mai mai nisi ia te au. Aua o le Me, e masani fai aso Sa muamua o Me. Faamolemole lau susuga i le toeaina. Pe mafai lava ona tuu atu i le aso la lenei. E afio mai le talavou e omai nei, ia ma tafa le aso malolo lea taeao. Ia nonofo lava le mafaufau, po o le a mafai ona logo i faifeau, ma e le na o au se pulega. Ia na logo lea i ai mai faifeau, faafetai, se fai lena tonu. Lea la e i ai le aso lenei. Faafetai Melise, tusa o lenei faamoemoe. Talitonu ua matuai manaia lava lenei aso. Ia ua outou faafofoga i molimau foi i sauniuniga lea talavou ma lea talavou. Ia, a o le viiga o le Atua e maualuga. Ae faapea, o taimi nei, o aso nei o talavou, ua manaomia lava le ola faatuatua i le Atua. Aisea? Ua matuai tele le faigata i le lalolagi i lenei aso. Tatau foi ona tatou manatu loloto i galuega a lau perofeta o lo o taua mai le Tusi Paia. Mea la tutupu i le lalolagi tatou te le iloa. E oo foi nei vaitaimi, nei vaitaimi tulou lava le aofia. Mo le mea e tofu lava mea ia ua tutupu, tupu ai faalavelave i aso nei. O le mea muamua o le mea o le tupe. O lona lua, o le mea o drugs. O lona tolu, tulou, o le mea tau o le sex. Mea ia o lo o tupu ai faalavelave i tupulaga talavou i lenei aso. Ae moomia le gata i galuega matua i totonu o aiga, ia aemaise lava o le o le o le o le ola faatuatua o le tagata i le Atua. Ia Las Vegas ma ma Texas, o le a tuua le tatou mafutaga. E le toe galo lenei aso, e maualuga foi ia te au i lou tulai mai, ia e fai ma taitai o lenei pulega, la outou pule lea, o le a tusitusia i lalo, ia e tusa ai o faamaumauga a le pulega ina ua atoa uma Ekalesia o le pulega i lenei aso ma le faamoemoe. Ia ia toe taliu le faigamalaga, ia ia alofa le Atua puipui ala la ia faapea foi Las Vegas. Manuia foi au talavou taitasi, ia manuia foi tama ma tina, ia mafai ona tatou faatasi mai lenei aso. Ia o le a tatou faaiu le tatalo. Faamolemole tatou laulau faatasi a tatou faatasi. Alaala pea ia tama, tina matua, our tupulaga talavou. Please come and circle yourselves. Join hands. Le tatou mafutaga i lenei faaso. Young people, Faalala pea o tatou tama, tina matua, a o talavou pulega le saute. Please make a circle around the church, tama, tina. Si mai o matou nei, si mai luma. Circle yourselves around the church, to the back, around the back. Patricia, si mai luma. Doreen Fatuaki, si mai luma. Lise, si mai Orta mai luma. Imanei. Doris, maliu mai luma. Paul, Namaya. And as I allow and mai, mai, sumai luma, sumai luma. LA Sote, Failo. Ao tātāina mai e ai lao ma fafauina, a chorus that's familiar to all of us, and we believe we give God the praise for nei aso. Tātou whāneeneina le suafa o le Alii, ma lona matagofie, ona o faalima lona alofa mo i tātou lenei aso. Let us sing together. Uma. Tama, aua lava ne i ate i matou, aua lava ne i ai matou lenei afiafi ma lenei aso, a ia tuuina atu i lau afio lou mamalu ma lou matagofie. O oe o le Atua e paia ma silisili ese, e faaneeneina lou suafa e lau fanau. Matou feagai ai mai lena vaiaso ua tuanai, e oo le faamoemoe o lau Matagaluega, e oo mai lava i lenei ituaso o lou Aso Sapati. Matou tatalo le Atua, ia maua se viiga o lau afio i le faamoemoe o ou tagata. Matou sauni lenei afiafi, a o matou tuua mataape, pe silafia, e i ai nisi o i latou na taumamao le malaga mai i luga o le ea ma luga o auala televavave. Alofagia lau auauna ia Melise ma le mafutaga i Texas. Alofagia lau auauna ia Ilau ma Doris ma le mafutaga i Las Vegas. Alofa le Atua i lo latou foi atu i lenei afiafi ma le vaveao a taeao, ia i ai lau agalelei. Tapuai manuia foi i nei laufanua lau auauna toeaina ia Setefano ma le tina ia Luisa. Ekalesia i Kanana Fou, auauna i Fountain Valley ma South LA ma USC. Matou tatalo le Atua, ia e faamanuia mai mo i matou. Tama, e ui lava o matou faasoaaiga faaleagaga, ae afai lava e i ai ni lape o le matou faamoemoe, aua e i ai lava le taimi e sasi ai le tagata, e i ai foi le taimi e sala ai le matou pati, matou te faamaualalo le Alii e, i le mutimutivale o lou alofa e magalo ai i matou. A o fuafuaga totoe o lenei afiafi ma lo matou fou tuua, tuliloaina i matou i le manuia ma le filemu, le alofa silisili ese le alofa tunoa, ma le mafutaga ma lau Afio le Atua Tolutasi Paia, le Tama, le Alo ma le Agaga Sa, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava.